Kastep karağım, kasiyette ırpak dep, Tırgızayın batama, koldau salıp jetkende, ırpak mına balası, ata dedin bugünde, bata dedin karağım, ağının mına ruaktın, şaşkan mına şağında, şabıtına şabıtta, kosu bötken sağanda, Süyünbaydın ruağı, kırın bolıp özünde, jetegine alğanın, kördüm mına tağında, ırpak mına balası, akpır mına batasın, tösegen mına arıstan, babanın da ruağı, alastap mına boyunda, niyetine karayı bir, jetektep mına seni de, alarımın ırpak teginde, kulumdan da karağım, ıspak kelip boyuna, jüreginin tübüde, ülpüldep mına seni dağı, jet almay mına babamın, basına mına kalamba, degende mına karağım, jürektin anau tübünen, sarı bir mına uayında, körüp ötken babanın, aruağı karağım, jüreginin tübünen, sarı mına uayında, sulup ötüp karağım, riza boldum teginde, ak bir mına batana, aktık kılıp joluna, tösedim ırpak teginde, talay mına pendeni, aldına bir jinap bir, akelgen bir şağında, ırpak mına balası, sende mına Allah'nın, kiyeli mına ak sözün, ar bir mına pendenin, jüreginin tübüne, jetkize bir aytatın, bolsan ırpak ozunun, talay mına pendeler, ağordanın astına, toptalıp mına jinalıp, keler mına tağında, ırpak mına balası, Süyünbayda şabıtta, salsa ırpak özüne, jürdüldülü Jambolda, jeti mına jıl boyu, jetegine karağım, alar mına tağında, kaynazar mına sınaqtı, aldına mına pendeden, salgan mına şağında, adasıp mına karağım, pendeşinik jalganga, karağım mına sen dağı, ilesip mına kalmağım de, arıstanday babanda, verdi mına batasın, parlıqaş dep karağım, ak kızım dep seni de, Tırgızayın batama, koldau salıp jetkende, ırpak mına balası, riza boldun tağında, kaynazar mına sınağın, salıp mına senin de, niyetinde tepsergen, şağında ırpak özünde, jetektegen babanın, aruağı bugünde, riza boldum tağında, kulumdan da karağım, kuspağım mına bugünde, saldı ırpak teginde, pendeden de kuspakta, salgan mına arıstan, babanın mına aruağı, riza bolup karağım, bugünkü mına tağında, boyundu mına alastap, ağa öliye satında, ırpak mına balası, betitip mına sağanda, ırpak mına balası, kasiyetine kasiyet, darttım ırpak teginde, körüp geldik kasiyet, tövbaşılık tağıda, kelgen mına özüne, atadan mına balağa, miras bolıp jetkende, sabırlıktı boyuna, salgan mına sarıbay, riza bolıp özünde, jetegine karağım, tağıda mına jetibir, jıldın mına kölemi, alar ırpak teginde, talay mına kıynalgan, bugünkü mına tağında, pulunan da kısbağı, jetken mına ər bir, kendege mına sendağı, jetalmay mına özünde, otırsan ırpak sendağı, kolundu sozdun teginde, riza boldum karağım, ər bir mına tağında, jetektegen özünde, Ayşanan mına akbata, jolun atasep jetkende, ırpak mına balası, Hazret Sultan babanda, boyuna mına seninde, 21 mına kasiyet, közlerim mına tağıda, nurlandırıp öter bir, bolsa ırpak halide, talay mına pendeni, aldına mına toprak bir, akeler mına arıstan, babanın mına arvağı, kasiyettin şınına, jetektep mına seninde, mertebeңді ösürüp, ırpak mına balası, biyigiңді karağım, biyiktetip alarımın de, sağanda verdim batamda, әлия деп ұрпағым, Тұрғызайын батама, қолдау салып жеткенде, ұрпақ мына баласы, қасиетті ұрпақтың бірісің ғой тегінде, ана болып бүгінде, ұрпақтың бір тілеуін, тілеп жеттің басыма, риза болдым қарағым, қасиет мына сағанда, нағашы мына жұртыңнан, дарыған екен тегінде, ана мына сүтімен, бойға қонған қарағым, қасиетті сен дағы, елеп мына ескермей, жүрген мына ұрпақтың бірісің ғой тегінде, Pendeşini kumuna, jalgandı mına sen dağı, tırşılıktın sonunda, jürgen mına şağında, ırpak mına balası, bugünkü mına tağında, otbasının kabın bir, jedim dedin teginde, yendigi mına tağında, ırpak mına balası, katar mına sen dağı, koysan mına bugünde, kasiyetten karağım, tırşılıktın bugünde, kabın mına tağıda, aldına mına tağıda, ay karaşkan jolun bir, arıstanday babanda, koldau salan teginde, ana oturgan arın üzerinde amanat ettim bugünde basma bir karağım jetkizersin teginde boyunda mına karağım kasiyet mına kıspağı tumşalap mına jürektin tübüne mına Süyünbay tağıda mına kıspağın salgan mına şağında ekibir mına tizeden alıp mına özümde kıspağımdı joluna tösegem
ömür şağında ırpaq mına balası senin mına bugünde moyınına mına bugünde jüktü saldım teginde ırpaq mına balası kasiyetti karağım aynalşıktap senin dağı kaşamın deme teginde hasret bolıp karağım aldığından mına seninde şıkpasın ırpaq teginde tağda mına karağım arı vaxtı bugünde körsem deysin teginde ayıkemizdin aramızda bölgen mına perdenin arasından karağım közün mına seninde salsan da mına karağım tılsımga mına bugünde jetpes mına teginde ırpaq mına balası kadamındı nıqtatkan bes alıptına alıda jetek tepbir alğan bir şağında ırpaq özünde kaynazarday atanda alı talay karağım sınağında aldına salıp mına şındağın şağında ırpaq özünde karağım mına adasıp kalmağın dep sağanda haristanday babanda şağırağının astına jetken mına şağında 31 mına kün menen 41 günün arası ah nasiptin oğlunan salarımın dep sağanda berdim balam batamda saltanat dep karağım tırgızayın batama koldau salıp jetkende ırpaq mına balası bugünkü mına tağında niyetine niyette jalgastırgan babanın aruağı karağım ana tırgan jarına otbasına sen dağı tilek-tilek jetken bir ırpaqtın mına birisin riza boldum karağım kol ışın mına özine sozgan mına pürbeket talay mına kıynalgan şağında ırpaq karağım kıstalgan bir şağında közümde karağım jasın mına pendege körsetpey mına karağım sürpken mına şağında ayşananda özine koldau salıp jetekke algan mına jayında kördüm ırpaq bugünde bugünkü mına tağında ırpaq mına balası ata baba ırvağı kolday gör mına bekettey babamın da ırvağı degen mına önünde kestigen mına arıstan babamın mına ırvağı şağırağının astına koldau salam teginde endigi mına tağında senin de mına karağım baskan mına ar bir kadamın men şağırak astına mına keletin jaksılık bar goy teginde keri salma ayaqtı nıqta ırpaq balası jetektep mınau karağım yerinde de bugünde sabırlıktı boyuna salıp mına ar bir kını kıspak menen sınaktan şıgar bolsan karağım aldıngan mına seninde biyigin bar teginde Ayşe mına ananın basına jetken şağında sol bir mına terişte anandan mına alatın ak bata men boyuna kasiyet bolar teginde ırpaq mına balası senin de mına karağım şağırağının astında üç bir jıldın kölemi Allah'ın bir karağım ak nasibi dauleti oralgan bir şağında esine mına osı bir aristanday babanın ak bir mına batasın alarsın ırpaq teginde ana oturgan terişte boyun mına men dağı alastap öttüm bugünde tülmen mına közde bir sılıp öttüm teginde ırpaq mına balası әлі талайын сен дағы басыма мына қарағым келер мына жолыңды көрдім ұрпақ тегінде ұрпақ мына баласы талайын мына сен дағы ана отырған анаға қол ұшын созып қарағым демеуші бір болар бір болсаң ұрпақ өзіңнің ай қара мына жолыңда ашылып мына қарағым талайын мына қыспақта солынып мына бүгінде жақсылық мына шаңырақ астына мына молынан энер деп мына сағанда бердім балам батамды гүлмира деп қарағым аққуым деп сені де тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде ұрпақ мына баласы ата баба ырвағы өзіңе мына қасиет қолыңа мына ұстатып өткен мына шағында ендігі мына таңында ұрпақ мына баласы ата дедің сен дағы бүгінгі мына таңында бата дедің бүгінде шыжақтың мына жылуы қарағым мына сенінде шаңырағыңның астын бір аластап мына бабалар өткен мына шағында ұрпақ мына баласы талай мына сенінде қиналыс пен қыспағың әлі де мына жолыңнан көрдім ұрпақ тегінде кәсіп дейсің қарағым әрбір мына таңында пұлыңнан да бүгінде қыспақ келіп тегінде ұмтылған мына ниетке ниетті мына бүгінде жалғастырған айшанан қолдау салды тегінде ұрпақ мына баласы қасиет мына қарағым оңайлықпен бүгінде алақанға қонатын жайы боламас тегінде еңбектенсең аларсың ұрпақ мына баласы алла мына әрбір құлына мына бүгінде несібі мына алдына шашып өткен шағында ұрпақ мына баласы тәуба дегін тегінде әрбір мына жақсылық оңалып мына сенінде шаңырақ мына астына жеткен мына шағында ұрпақ мына баласы үш бір мына жүректің түбіндегі сенінде сыр болған мына тілекке тілекші болған
арыстан, бабамның мына аруағы оңдылықты жолыңа салдым ұрпақ тегінде, жұпар күлдей пенде бар, жолыңа мына келетін, сол бір мына пенденің қарағы мына бойында, бұлар мына қаралық, әрбірің мына сендағы қолыңның мына ұшын бір, тигізбей мына қарағым, ақ қамшының ұшымен аластап мына алар бір, болсаң мына тегінде, ұрпақ мына баласы, қасиетіңе қасиет, дәрі ұрпақ тегінде, сырдың анау төрінен, ұрпақ мына баласы, ақсақ қызына өлие, анаңның бір басына жеткен мына қарағым, шағында ұрпақ өзіңде тағзым етіп қарағым, бүгінгі мына таңында сол анаңнан қарағым, бүгінгі мына таңында қасиетін бойыңа қондыра көр деп алланнан тілер болсаң тегінде, ұрпақ мына баласы қасиетіңе қасиет, қосылып мына сендағы нұрланып өзіңнің талай мына пендені жетегіне алар, жақсылығың алдыңнан шығар деп мына сағанда бердім қызым батамды, дәмежан деп ұрпағым, ұрпақ мына баласы тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде, аластап бір бойыңды алайын ұрпақ тегінде, қарайласам жүректің түбі мына бүгінде, жараланып сендағы ұрпақ мына баласы ендігі мына таңында пендеге бір тағы да жамандық мына қылмап едім деген мына үніңді көрдім ұрпақ тегінде, қиналмағын қарағым, қыспағын салған қайназар, жетектеп бір өзіңнің ниетіңді қарағым, алған мына шағында сол бабаңның басына жеткен мына шағында ұрпақ мына баласы жолыңнан мына тағы да жол байлауын сыпырылып түсіп мына қарағым, оңдылық мына бойына қасиет мына тағы да бойыңа мына дарып бір, ұрпақ мына баласы жетеді деген әулие әмбей мына ақбата жолыңа төгер тегінде, тілеп тілеп басыма қарағым мына жеткенде, бойыңды мына аластап алайын мына таңында, жүректің мына түбінен қарағым мына сеніңде, күмәнменен бүгінде сары бір мына уайымды сылайын ұрпақ тегінде, ұрпақ мына баласы үш күніңде қарағым, оңдылықпен сеніңде жоғалған мына қарағым, затыңды мына алдыңа әкелген бір шағында, ұрпақ мына баласы таңырқап мына сеніндағы қаларсың ұрпақ бүгінде, ұрпағым деп сені де жеткізген мына бүгінде, пірбекеттің аруағы жетектеген шағында ақ бір мына батасын бойыңа салған бекеттің аруағы әлі де ниетіңді тексеріп шындап мына өзіңді алар ұрпақ бүгінде, атадан мына балаға мирас болған қасиет үшінші анау атаңнан дарыған екен тегінде, талай мына қарағым пендедің мына алдына қолын созып қол ұшын берген мына сол бір әулие мына атаңның аруағы қасыңа келді ұрпақ тегінде, ұрпақ мына баласы қасиетті сендағы қастерлесең бүгінде, алған мына ақбата ақтық болып жолыңа төселер ұрпақ тегінде, Сүлеймен атты қарағым аруақ мына қасыңа жеткен мына шағында сол бір мына аруақтың қарағым мына үміті бар екен мына жолыңда, ұрпақ мына баласы 17 бір күнің бір өткен мына шағында, 21 бір күнің бір жеткен мына таңында, сенің де мына алдыңнан оңдылықпен қарағым қуаныштың бүгінде жақсылықтың нұрын бір сеуіп өткен бабаңның аруағы сағанда берді мына батасын. Майра деп ұрпақ өзіңді тұрғызайын батама қолдау салып жеткенде, ұрпақ мына баласы қарайладым қарағым, адасқан мына бүгінде ұрпақтың мына бүгінде жолым мына қайтара тапқан мына шағында, кешірімді алдыңа салдым ұрпақ бүгінде, талай мына қиналыс қарағым мына сендағы алған мына ақ батаң жолда қалып қарағым, қаралықтың ізімен басқан мына қадамыңа бүгінгі мына таңында анау тұрған шырылдаған шырайдың мына тілегі алланың бір алдынан қабыл болып қарағым, қайта тапқан үйірдің қарағым мына сендағы ендігі мына таңында адасып қалма тегінде, қасиетті ұрпақ деп таңдауым мына өзіңе қайназар мына қарағым салған екен таңында, сол қайназар бабаңның аруағы қарағым әлі де мына өзіңді жетектер ұрпақ бүгінде, ақ бақсылық қасиет қарағым мына сеніңде, қолыңа мына ұстатып өтетін мына қорқыттың аруағы қарағым басына мына жеткенде, асқазанның түбінен сылып мына қаралықты көкіректің түбіне қарағым мына қобыздың үніменен шымырлатып дем шипасын дарытқан шағында ұрпақ баласы басың мына айналып қарағым мына бойыңа әлсіздік кіріп сендағы қиналған бір шағында, ұрпақ мына баласы алладан бір тағы да кешірімді сендағы тілерсің ұрпақ тегі
кетегинде ырбак мына баласа курбан мына атаңнын басына мына жеткенде эки мына колду бир карагым мына лаканда сенде мына киели курбан мына атаңнын бүгүнкү мына таңында тасына бир тийгизип алар болсаң боюңнан карагым мына каралак сылынып мына оңдумак кирер мына жолуңда шаңырак дейсиң басыма бүгүнкү мына таңында кәсибим болса жолумда дейсиң ырбак баласы эмдиги мына таңында ак бир мына батасын төсөгөн мына арбак өзүңдү мына жетекке алган мына шагында ырбак мына баласы алладан мына сен дагы бүгүнкү мына таңында пул мен мына карагым насипти мына тилемей шаңырактын астында карагым мына урпакка тилегин мына тилекте жакшылыкты жолуна сол бир мына урпактын шашып этип бабалар шашса урпак сен дагы ана болуп әлиде талай мына карагым жакшылыкка кенелер күнүң болар бүгүнкү урпак мына баласы боюна мына әлиде ак орда мына астынан алар мына эм шипа бар бой мына тегинде тогуз мына ай бою жетектеп бир өзүңдө алар мына урпак тегинде талай мына сынакты жолуңа мына карагым бабаң болуп әлиде салар мына урпак тегинде абай балам боларсың адасып мына калма деп бүгүнкү мына таңында арыстандай бабаңда берди мына батасын гүлнар деп урпак өзүңдө тургузайын батама колдоо салып жеткенде урпак мына баласы карайладым карагым аластадым боюнда талай мына сен дагы тендеге бир кол ушун созуп мына мен дагы жакшылыкты жасасам деген мына ниетти көрдүм урпак тегинде арайлап аткан таң менен аластап мына боюңду алайын урпак тегинде жалаканга жылууду салайын урпак мен дагы ар бир мына карагым касиет мына боюга да каралык пен кайта бир кенген мына шагында сол бир мына каралыкты сылып өтүп нурумду куяйын урпак тегинде асказанымдын түбүнө шипалы мына сууум мен карагым мына сен дагы дем салып мына карагым бишер болсаң бүгүнде асказан мына шектин түбүн мына аластап өтөрмүн мына бүгүнде урпак мына баласы домалактай анаңда талай мына карагым алаканга жылуун салган мына шагында талай мына тендеге дарыткан мына эминде шипа болуп боюна жеткен мына шагында эмдиги мына таңында урпак мына баласы ак бир мына куран мен сырласар мына касиетти колуңа мына бабаңдын арубагы карагым жыйырма жети күндүн бир ишинде бир устатып өтөр болсам тегинде көкүректикке карагым салынбай мына бүгүнде эңсең мына сениңде тенденен мына бийик бир болмой урпак сен дагы элеусүз мына калар бир болсаң урпак өзүңдүн жакшылык пен карагым касиет мына саганда дарып мына боюңа энер деп мына арыстан бабаң берди батасын урпагым деп сени де шекер урпак өзүңдү тургузайын батама колдоо салып жеткенде урпак мына баласы карайладым карагым жолуңа мына бүгүнде талай мына сениңде кыйналыс пен сынагың карагым мына жетекке алган мына шагында талай мына сениңде аллага бир тилиңде тийген мына күнүңдө көрбөй арбак дейсиң бе эмдиги мына таңында баскан мына кадамды бүгүнкү мына таңында колдоон алган арыстан бабаңдын мына ырбагы ак орда бир астында ниет менен тилекти тилеп жеткенде урпак мына баласы анау турган карагым бүгүнкү мына таңында анага да тилекчи болгон мына урпактын жолун ачтым тегинде шаңырагыңдын астында талай мына эриңден келген мына сынак пен жүрөктүн мына түбүдө кирлеп бир мына сары бир уайымга бир мына салынган шагында урпак өзүңдү жетектеген айша анаң талай мына кол ушун созуп мына сени де алган эди бүгүнде урпак мына баласы касиетиңе касиет дарыттым урпак тегинде талай мына сен дагы пендеге мына шипаны дарыткан мына шагында алгыс болуп алдыңан чыгатын мына жакшылык күндөрдү да карагым алдыңа койдум тегинде анау турган сениңде колуң жетпей карагым анау турган туяктын маңдайынан бир бир ийскесем деген карагым ниетиңди бүгүнде эстип өткөн арыстан бабаңдын бир арубагы колдоо салып сениңде сол бир мына туякты жети ай менен тогуз ай алдында мына ана деп алдыңа бир акелип алармын деп өзүңө бердим балам батамды гүлзада деп карагым тургузайын батама колдоо салып жеткенде урпак мына баласы карайладым жолуңа риза болдум таңында кыргызстандын төрүнө жетсем деген сениңде ниетиңди бүгүнде көргөн мына арыстан бабаңдын мына арубагы риза болдум карагым урпагыңды сениңде өсүрүп мына өндүрүп жеткен мына бүгүнде ананын мына бирисиң аластадым боюңду жүрөктүн мына түбүнө нурумду куйдум тегинде урпак мына баласы ар бир мына урпактын жолун мына аш
сенинде үнүңдү мына естиген арыстандай бабаңда колдоо салдым жолуңа ар бир мына сенинде тилегиңе тилекши болгон мына айшана шаңырактын астын бир колдоон алып жеткенде кыйналмагын карагым эндиги мына таңында алланын бир акыйкат жолунана баскан бир кадамың мына сенинде оңдулукту алдыңнан нур болуп мына боюңа куюлсун урпак тегинде аластадым карагым талай мына сенинде өткениң мен кеткениңин издери мына бүгүнде сылап сыйпап карагым жакшылык пен нур кылып тамшылатып бүгүнде жеткен мына арыстан бабаңның мына арбагы күч пен мына кайратты куюп өтүп карагым саган да мына кумурга умурду мына костум деп бердим кызым батамды урпагым деп сени де урпак мына баласы касиетти мына бүгүнде урпактын мына бәрбирин аластаган арыстан бабаңның мына арбагы оңдулук пен сапарга сәттілікті жолыңа салып мына әбеде талай мына бойыңнан қаралықты біріңнің сылсам ұрпақ біріңнің бойыңа мына қасиет құйдым ұрпақ тегінде әрбір мына ақ бата алған мына жолыңа ақтық болып төселіп жеткен мына шағында әрбіріңнің әлі де талай мына басыма айналып бір жеткенде алар мына алладан үлеспенен сыйының болар мына айтып деп баршаңа бердім батамды.